ולחסד ולרחמים ולרצון ונאמר אמן. הכל חבולות אל אלוהינו ותנו חבול לתורה. כהן כרב יעמוד יעמוד יונתן בן מיכאל הכהן בישוע למשיח. ברוך שנתן תורה לעמו ישראל בקדושתו. ברוך אדוני המבורך. ברוך אדוני המבורך לעולם ועד. ברוך אדוני המבורך לעולם ועד. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר בחר בנו מכל העמים ונתן לנו את תורתו. ברוך אתה אדוני נתן התורה והבשורה. ויאמר אדוני אל אברהם
מארצך וממולדתך ומבית אביך אל הארץ אשר אראך ואשכה לגוי גדול ואברכך וגדלה שמך ויהיה ברכה אברכה מברכך ומקללך אור ונברכו לך כל משפחות אדמה וילך אברהם כאשר דיבר אליו אדוני וילך איתו לוט ואברהם בן 5 שנים ושבעים שנה בצאתו מחרן ויקח אברהם את שרה אשתו ואת לוט בן אחיו ואת כל רכושם אשר חשו ואת הנפש אשר עשו בחרן ויצאו ללכת ארצה כנען ויבואו ארצה כנען ויעבור אברהם בארץ עד מקום שכם עד אלון מורה והכנעני אז בארץ וירא אדוני אל אברהם ויאמר לזרעך אתן את הארץ הזאת ויבן שם מזבח לאדוני הנראה אליו ויתק משם ההר מקדם לבית אל ויתהלו בית אל מים ועין מקדם ויבן שם מזבח לאדוני ויקרא בשם אדוני וישא אברהם הלוך ונסוע נגבה ויהי רב בארץ וירד אברהם מצרימה לגור שם כי כבד הרעב בארץ ויהי כאשר הקריב לבוא מצרימה ויאמר אל שרה אשתו הננה ידעתי כי אישה יפת מראה את ויה קירו אותך המצרים ויאמרו אשתו זאת והרגו אותי ואותך יחיו אמרינה אחותי את למען התאבב לי ועבורך וחייתה נפשי בגללך ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר נתן לנו תורת אמת וחיי עולם נטע בתוכנו ברוך אתה אדוני נתן התורה והבשורה חזק וברוך חזק וברוך just now we heard this beautiful parasha Lech Lecha right Yoni and Yoni would like to share with you some of his feelings about this parsha and I'd like to hear you Yoni what do you have to say to us well first of all thank you all for coming so God told to Abraham go to the land that I will show you and he went and he didn't wait for more time he followed God and obeyed him and after he got to where God told him and told him to go after a while there was a famine and he went to Egypt and 6 years ago I came to Israel and it was kind of hard like the famine I didn't know anyone I had to leave family it was hard at school to learn and 3 years after I moved to Israel I moved a school and it started getting a lot easier I started to find friends and started learning and understanding certain stuff that I didn't understand and it really touched me that when
the famine, it was hard, and God didn't ever say that it will be easy, the journey, or hard. He just told Abraham to go. I feel like that really touched me. And, well, thank you all for coming. Just a minute. Mazel tov!